Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Jarun jinna. An do man simonu me xadi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. N xana. Amma n xana lenki duna simon kuntu ɲamene. N xana. Kata mo lenkin kiye ke wori. Soro ku ga moxo be. Jarun jinna. O lenkin kiye ke ga moxo be, be suna mungu dey. Bawonu nke du wori gangaba rojon kani, telen kani. An ga na émission londi soninkaxu. Soninko nga kebe konŋo. Ewa, yogo nati yogo bure ɲani bo, donc soninke na fulle ɲexi, walla soninke na siraqe ɲexi, walla korboro, walla bambara. Ewa, ke ɲando yogoni ku, o lenki lommu i ga ɲa kundu, ke alhaala ndambe. Fa bane lommu tikka bane, i na ɲin taxame mukku. I ga na ke émission ni deberini kuwa konŋo, soninkondu ku xa confirmé nanti kuwandi sababu, o lenkin duna nga ɲa kundu. An ga ma simmo ŋar ke maɲa. N xana. Ku be gar kenko, i xa simmondi ke ɲa koyya. Jarun jinna, nke gar kebe wor ken noxo, ken yaxarin buri yoxu ɲa. Yaxarin bure. A ga kebe noxo, anti kentu. A garini kebe noxo, anti simmana. Kebe garini kane bire, antetu. Jarun jinna. Yala la fon ko soninka lumundan ke ŋa suga terinkene. An xana. Nga mulle na kebe ko gella ɲimu danga kati soninkara muma. Orno yexi moxon korosi. An ga na yaxarin bure ŋori. A ga xeer be murni kinanka. Ama ken kita fabanka bada. A sare ka nan xoro ka. Ama ɲantaxu ɲandi sobo ba do saxente me xala. An ke mukkum man kin siga liyana ngir ke ŋoranta bonno. Menin su daga na toxo, an xar ke ŋutandi ga tigan kore. Sere man kore bononda ɲimme andi bonondi. Kel gana ɲi gira ɲaxarun xaga ke ŋal hala. I na doroxote i na suroyen sera. Jarun jinna. Mandi ken xa sababu lenki sere nga yaxaren ɲexina, nke nganta xara tirindini sere, wala soro ngana maxan kuton kono nda nganta famun. N xana, ke nga famini. Daru, seren yaxaren fayinte ka ɲaxaraxu ɲa. Xa lenki, seren yaxaren ŋotta i nanta kati yaxaren me fo faranfirenta. Kati yaxaren me fo gumuntenta. Aywa, yoxun xa gana dekke alhala. Parce que be su yimu maxa koy. Allah gano do sahab gumundi. Allahumma amina, jarun jinna nawari.